Marahaba wangalizi wandzani watru wahe Comores Réalité RTV, Light FM, RTRC, na zila mbao za kimatangazo ikao leo ngamdjo usharikiana pvwadzima nasi. Nanyi hawadjo mdjo hundre bahati nane shabaha yenyu ridungao harumwa esidiku ya hizi habari zahatru za Comores. Rihundru wakati unu ya udja rihadisi pvwadzima na Said Hassan Said. Said Hassan Said, assalamu alaikum. Wa alaikum salam, mwana yasi journaliste mtukufu. Ngauna dakika mdzima ulaulio wa Comores waridungao ze nyakati zinu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ngeribe hautu saza salamu usoni mwa wana wa Komori. Mahala ni pia wadjihundrao Mwenyezi Mungu adjaanlie amba ike ngwa wanono. Na asiri hambilwa amba neka mdru ngefanya mpango au ngona barnamaji tsao zifanye ya handani, lazimishwa risome idua ikao idjo protéger mwanadamu. أعوذ بالله بكلمات الله التامة من شر ما خلق. Elewa. Iyo ye protéger wasi ikao radungwa na zihusuda nyendji, elewa. Husuda ngezi nyendji, maandui nge ya mendji. Kula no botsa ufanye muhambilwa walele djau, walele asisi djau, wala hedze djau, elewa. Mwenyezi Mungu adjaanlie mahala ya mlio, wontsi pia ikao nganyi wanono, watsaha misafara, Mwenyezi Mungu awaswilishe ha heri na baraka, walio mwa imitihani, au wa préparer za imitihani ikao ya 2026 ya ibac, Mwenyezi Mungu adjaanlie wapare wontsi pia, insha Allah, hazi baraka za Mungu na imitrume yahe, mwana yasi journaliste, Eli Djuma Medi. Marahaba, Said Hassan Said, holiho nda ula wakati ikao leo hukubali djeri hadisi pvwadzima nawe. Sha kamdru hado tunda nguono ya ukaya ngapvo muhima mdziro ulio harumwa ze dakika za mwiso zinu. Owarumishi wahe shiwandza sha ndege sha Bandar Salam, iho Mwali, wadjusu ledji, hauka mdru haone ya uka wala wandru mazali mabele wadjusu ledji, ngwaonesao ya ukaya ngwatsahao ze haki zahao hata mpaka de makati ya. Na hono mdru ngudjuziso, eba pvala, hata zilera zinu kwadjahundra ne ze haki zahao, eza djiri hindri. Said Hassan Said, harumwa le suala linu, hau litaraja mbapvi, e udjueleza dje hudjumwa owadzadze wala ikao wadjuha apvasa inu ngwatsaho ze haki zahao wazihundre. Hala, ni mwana yasi journaliste nga mtoso, mbaba mlezi wa masiwa ya Komori, mtukufu. Fahamat Rais, Alankili Othman Azali, mana watsinaye, kamdjoka amani na usalama masiwa ya Komori, na utosa iwana wa Komori lio leo walio pvwadzima na muhuu wa idaula, wapvanao zifikira za utsonga Komori, ila harumwa albalbala, ila harumwa fitina, ila harumwa mashaka, ikao zintsi majirani wazienshiu, na utosa secrétaire général de gouvernement Nour El Fath, na idjana ikao ridjuwa amba rangu suku zivote za 2024 zapvira, arenga zidhwamana za secrétaire général de gouvernement, Komori, raha kapvusi Mkomori arongoa amba ngeshi harumwa taabu ya mba hindru idjo ka yontsi. Labe shashi ngeshina taabu mwendze be ngwashindao wajere hata Mkomori ashinde apara mba hindru harumwa hawa ya nafasi na usalama. Na utosa tsena mudiri jimla daho la Comores Telecom, Mwalimu Amir Assour Nouremine, na idjana ikao leo arenga lidaho linu. Tsi ano leo ripara nafasi wa ukentsi ya utambaria i connexion ya Comores Telecom. Na iwananya ma directeur leo walio mwa daho la Comores Telecom, ridjuwa amba ngwandao mbio haulekeza imawasiliano, Mkomori mahala pia adjo djipara, adjipare harumwa hawa ya nafasi na usalama, harumwa mawasiliano marahafu, na ndrongoo nyendji ikao apvasa inu telefoni, nda ahendesao mwanadamu, wazipare, ne washinde wapvitse journée zao, au wapvitse maesha yao, harumwa haya amani na usalama, ya connexion rahafu. Mwalimu Amir Assour Nouremine, ikao mi mtosa, mana mwanadamu yo mtukufu, kana makiburi, andao mbio, afanye za tsonga iKomori, idjo kawaida usoni, ha imawasiliano, mana ntsi mawasiliano. Mwananyasi journaliste, pvanu twaramuo nilio nalo hususwani, wami soutenir Azali 100%, wami soutenir Azali 100%, wami la mwatsi rongoa djizo tsonga président wangu, arongolwe ndro, djizo tsonga président wangu, neka nde pvahanu, arengwe ndro, djizo tsonga président wangu, neka ngena ndrongoo atsaifanye, wandru wamdjushiliye harumwa hawa ya amani na usalama, bila problème. Nde mwananyasi journaliste, pvanu président Azali ngenshi na mda, ngenshi na mabuhu. Ulo mwananyasi journaliste. Ngazo ke clair harumwa le suala linu. Président Azali ngenshi na mda pvale rongolwa, amba mda ihulao, yo kazunguni hapo. Ha tafsir. Halafu président Azali, baadhwi ya wandru waenshi na wao waongwa mda. Ulo mwananyasi journaliste. Président Azali, baadhwi ya wandru waenshi na wao waongwa mabuhu, mana puhu waye tsongo hula na huvudzia. Hata ihukomesa ndo ukiya utungwa, pvanu tsungulwa isha na puhu. Halafu président Azali, zinu ngwadji afanyiwao zo, na baadhwi ya wandru wamzingidza, kwadjupvendza Azali alawa mwa yezinu, baadaye kawa amba alawa mwa yezinu rudi atulwe keke afungwe. Mana leo aéroport ya Bandar Salama, wanu ngwadjo piya amba hamwa aéroport zilio Komori, kapvusi aéroport yenshiwo harumwa uwire aéroport ya Bandar Salama. Ulo mwananyasi journaliste. Kapvusi aéroport yenshiwo harumwa udziro, mari aéroport ya Bandar Salama. Ulo mwananyasi journaliste. Halafu, wanu ngwadjo piya amba aéroport ya Bandar Salama kaidjo shinda ifushuke avion hata ishinde ilipve wandru wa hazi, wafanyao hazi aéroport. Ama aéroport ya Bandar Salama. Ulo mwananyasi journaliste. Leo, baada ikao leo, ngopvo wana wa Mwali. Mana wana ina shisiwa ngeshina wandru ikao wadailiyao, iwakazi waenshio mwa shisiwa isho, ngena wandru ikao wadailiyao, iwandru wa hazi, wa ishisiwa isho wafanya hazi mahala. Mwali, ngena wana wa Komori wa Mwali, walio mwa idaula inu. Ulo mwananyasi journaliste. Walio mwa idaula inu ikao amba wao lazimishiwa. Wakati djo kama ndrongoo ya utsonga muhu wa idaula rongole nayi, au ndrongoo ya uka wakazi wa Komori wadjuhe. Wadungo rongoa mahoza ya Komori kama ngo ndrongoo zendao na ilazimisho wandru wao, nde wahime, wahambiye wakazi wa Komori, au wakazi wa ishisiwa shila amba ndrongoo zinu, na mtuliye, be nge zendao mbio, zipare solution, nge zendao mbio, mufanye zinu ndrongoo zanyu muzipare. Be wana wa Mwali, walio mwa yezinu, tsina walo mwamba owayi, mana Azali katsunguwa naye wana wa Mwali walio warenga mwa yezinu, be ngo walemevu. Pvanu neka aéroport ya Hahaya, ngopvo wakazi waka wao wakotolwa, wapara zi haki zao, ndo uka wana wa Komori waenshio na Azali, wangazidja uka haketsi. Ngwamwambia Azali amba zinu neka kazafanyiwa, isiasa itsoredjei dingoni, zinu neka kazalekezewa, pvapvo yezi yaho, kamna udja élection, hata wakazi washindwa djiprésenter. Pvanu haina mndru afanyao hazi mahala, alipvwao, ngena wandru wa timu wanne au watsanu ikao amba wao, ngiwarendo zema, ngiwafanyio ndrongoo. Welewa, iyo lazimishiwa, haina lera ikao mndru iyo, ikao afanya hazi mahala, ngena problème, lazimishiwa uparana ne solution ya mndru ile ufanyiwa zindrongoo zahe, ne taabu zile zilawe. Halafu wakazi wa aéroport wa Bandar Salama, mi ngamwasikini, no mana washemeledza hale, washemeledza hale, labe shaho ngoshemeledza, be wame hangudju, na muhambiye sirikali, Mwali yo ntiti kweli, be Mwali, haina mndru ikao avotewao, harumwa masiwa ya Komori yanu. Pvahanu adongo data para voix normale, ikao amba wanu pia wanu hisabu amba shindi nde Mwali. Wabaki ho toujours bo kama wanu biro kadha imenyewao, biro kadha imenyewao, wanu be Mwali 100%. Mwanadamu atria candidature, atsa votewe, président wa Union, Mwali yo, masha Allah, uka katambu, za mse, za ukamba wanu biro nenge na mndru para, hai hakika wana wa Mwali, wasubutu, wachaguwa mndru wa mwandzao. Halafu président Azali, 2016, shisiwa sha Mwali shimvote ha ufubatro. 2016, shisiwa sha Mwali shimvote ha ufubatro, hawe ikao, yezi yahe apvira, akasiki wakazi wa Mwali ndo, kapvusi Mwali aparo mrongoa naye, kapvusi Mwali aparo mwenga, halafu wakazi wa Mwali wamvote ha ufubatro. Ngeri ya Mnyezi président Azali, aishiye message inu, wanazidjana wafanya hazi aéroport, pvwadzima na ye ministre watru, Ikao amba weda liyo na i maritime wapvasa inu. Ande liyo, tsi paka rimvubu wakazi wadjafanya commentaire nyendji, mana ngodjuo lo wakazi watsalo ufanya commentaire nyendji. Ande liyo, atukuze ma aja aéroport ya Bandar Salama, be ngwatambihao. Na ile djo tsonga, siasa muhu wa idaula, fahamat raisi Al-Ankili Uthman Azali, ike na nvu Mwali, ihe hama daraja za kihadju. Wami shangaya, neka tsi wono malideri ikao walio Mwali, warongoa amba ngwapvendza Azali, be zinu ngo marde zinu, kase na mbio, za pahana dala, be ngwana mbio eti kama carton, amba ngwanda watsamie hindru mahala. Na zinu, nde zinu ikao zidjolekeza i politiki. Zinu, nde zinu ikao zidjolekeza i politiki ya muhu wa idaula, Mwali. Ndrongo mari nde zinu, lewa. Wakazi walio mahala, walio na problemu, bula we lideri, andjie, afanye ndziya hata wakazi wala wapare zindrongo zao, zihaki zao. Izo nde zitsongao, i président arongolwa ngo, i wandru wa siasa, walio na i président warongolwa ngo, ye nde tsongao neka ngio mdjini urengwa ngo. Halafu Mwali kula ndrongo, wasidjiregeza dingoni, riona basi nde ndrongo mafitsi. Zile tsi ndrongo mafitsi, wakazi wa aéroport wa Bandar Salama, wanazidjana ridjuwa ndro, amba warumisha mwa aéroport, wadja amba ngwatolwao, ngwandao mbio amba ngwatsahao walipvwe zihaki zao. Wao kasina ndrongo za shuguguru. Amba ngwanda ba ya aéroport, au wateza rusheri, au wahimi warongoa udjeuri, nde ngwandao mbio, wapare zihaki zao. Na muhime, wanazidjana ikao ridjuwa ndro amba kamsina faliki mbiwa Mwali, mudailie, mazababi yale, wapare zihaki zao. Tsikadza mwananyasi journaliste. Marahaba, ye pvanu Saidi, ngutsaho wakazi, hau ye madhwamana walio harumwa ye sirikali inu wa Mwali wafanye. Mwananyasi journaliste, pvale haina mndru arengwa mantsi, anu mwa ministre ile nde ambassade wa intsi ile. Olewa, iyo nde wanu wa siasa wa Mwali walio Ngazidja hunu. Wao nde ma ambassade ya wakazi wa enshu Mwali na wakazi wa Mwali walio Ngazidja pvanu. Haina djo kana ndrongo, atsorongoa pvanu mna ministre kadha, lazima shwa na muone. Elewa, mwananyasi journaliste. Pvapvo, zinu kumarde zinu, na waelewa ndro, amba 2029, ngirindao vote, na izo vote ikao zipvira mwa imasiwa. Na lazimishwa wandru wadafanye siasa Mwali. Uelewa? Lazimishwa wakazi wao, walio mwa aéroport ya Bandar Salama, rangu siku washemeledzao, wawole zihaki zao, lawe shahamba mititi. Yaani ziroho zike makini. Beka busi ndrongo ipvuwao sheo, mana neka ngo kiyo président ho mpvendzao, au yezi wisoutenir ngerongolwa nayi. Iyo mndru tambiha swafi, na ngo ona mamndru ile, ngefanyo zi effort za utsonga, imasiwa ya Komori ya basauke, elewa mwananyasi journaliste. Halafu i wakazi wa Mwali, mulio mwa idaula inu, mdjuwa mumuono président, muhadisi na waye, na mwende mbio wakazi wale wawole zihaki zao. Iyo tsi ndrongo ya kamba ya shiu, na mwende mbio wakazi wale wawole zihaki zao. Wewe mwananyasi journaliste? Tsikadza wao. Marahaba, oharumwa le suala lilo, Said Hassan Said. Said Hassan Said, ngazilayao ze dakika za mwiso zinu, ya ukaya e sirikali ngona anzma ya uheza ye mafura. Na hunu baadhwi yaho wakazi, hama ndawe ngwaonese ukaya eba kweli riwaswili wakati ya ladhimu riheziziwa e mafura, hauka e maesha ngayo madhwalilifu, e maesha ngayo masongefu. Ye mafura tsena yadjiya rudi yaheye, apvo wo muhima wenda mno. E Said Hassan Said, harumwa le suala linu holiho ranya hawadjau, ze rai zahaho ngizo ha namnadje? Eka ndizo e sirikali wafanye zo wandzao. Handani mwananyasi journaliste, pvanu si wa Komori, wasipvendza ula muhando, urongoa mba ndrongo, bila raha kayadjiri. Elewa mwananyasi journaliste. Wasilamu harongoa mba ndrongo bila raha kayadjiri. Yaani kayadjiri raha izi ndrongo zile, elewa. Ngo pvahanu wakiya mndru wa sirikali ahe arongoe sa mafura ngaheyao. Ama yasi journaliste, ma nde journaliste, journaliste arongoa ndrabo. Una mahala waishiya, amba mndru wa sirikali. Nafanye mndru aliona apvasa na énergie yo nde ministre premier. Juzi mercredi, pvuka baraza la mawaziri, wishiya pvanu yarongoa mafura ngaheyao. Wami tsidungu, waonesa amba duniani, Zindrongo pia zihe ha i crise ya nkodo yinu, elewa. Tsidungwi mba minadu naishiya duniani, ha i nkodo inu iliyo inu, zindru zipandra zihe. Ndiho sha tsi nda hunu. Welewa duniani. Ndiho sha tsi nda hunu. Ishiya rangu mwana sidu na lista za suala. Halafu sirikali yatru wandao mbio, watsahe mafura yandjiye pvanu Komori, wande mbio tsena, watsahe mafura wastoke pvahanu, ankane kahule zireme, ye hunu ngwa ya tsionda. Hunu ngwadjo ya tanda hubiwa ya. Harumwa problème ya mba hindru, elewa. Yele noko mna tsaishi yamba pvanu nge heyo lundi au mardi mwa pvale ngeshi, elewa. Halafu mwananyasi journaliste, pvanu neka mafura leo sirikali irongoa nge hedzo. Tsisona midjuza iliyo. Mana hunu wasi karina mafura. Wasi hula mafura mwendze. Halafu zi risque ikao, narangale zimeli, zendao zirenge mafura. Harumwa ntsi zilio na nkodo, wao kana udjua hudze mafura, namna ikao, wakati kapvwaka nkodo wa kuhudza. Elewa mwananyasi journaliste. Izo pia lazimishwa ndrongo zifikire, mkasila mu sirikali. Doka toba isirikali, neka leo ngwadja fanye ndrongo mari de wizo, kaisi kamba de mafura tu ngiya heyao, be hata imizahara lazimishwa heye. Mana wanadamu kana udjua djiwa, wapare zindru ikamba ziheye, be pvanu ngolipvwa salaire ya rand 5, elewa. Wala mwananyasi journaliste. Pvapvo toujours crise de ile ikao wandru wadjo dongo irongoa. Neka leo, idjamba mafura ngiya heyao. 100% ngiya heyao, mana zintsi nge zina nkodo, wandru wandana urenge mafura wahidja, ngwariya urenga zi risque za undjia mwa zone ikao zilio na nkodo, ngwaona amba leo mafura ngwahudzao hani wahedzao, wa Komori, walio wa Makomori hydrocarbures, awi ye zinu, mirongo nge inunua mafura, ne wadja yengedze nukutwa ya mba hindru yapvo, be pvao lazimishwa hata imizahara yengedzwa na nukutwa. Kaisi kamba mari de wakati wakai corona, zindru zaheya, be mizahara kakiri yaheya. Hata leo mizahara kakiri yaheya, wa Komori wakentsi, hauwenda mbio, washindwa dji gérer harumwa itambu ya corona, hata ruwaswili pvanu ha isalaire ikao, ya rangu siku izo yahentsiwa, ambao ndo walipvwa oyo. Idja mwendze mafura yashuku, sirikali kashukidza. Mkomori akentsi toujours, a gérer toujours itambu ya riali, yashinda gérer, yahuli mafura, hata ruwaswili pvanu. Leo sirikali, wanyi nde wenye zi amri zontsi pia, wanyi nde mdjuao zidjiriwa harumwa idunia, wanyi nde mdjuao mana eka rikadza pvanu, nde tsutsonga Komori la harumwa tambu. Neka ngomuhedzao wakana baraka, watukufu, na muhedze mbapvi na zisalaire, mana, kamusi mdru adjo lipvwa salaire ya 50 000, ashinda alipve nauli ya taxi ya mwezi. Pvapvo wamolipvwa kasipara hindru. Kana ushinda alipve nyumba, kana ushinda hule mba hindru ya ula, kana ushinda alipve nauli ya udja hazini. Pvapvo mze sirikali, wasi karina upva worongoa mro ikao, idjo kana shari djulani. Neka kweli décision ikentsi ya wanadamu wazunguliao na urongoa mafura ngiya heyao, mafura ngiya heyao, ikentsi yamba de namna yo mafura ngiya heyao. Heli rishiyao, na mtwaliye na wakazi wakao wafanyao hazi, mwahedzedze mbapvi zi salaire. Mana pvapvo Mkomori ngedja enshi harumwa tambu ndziro. Tambu ndziro ikamba, tsi yano mafura kayaheya, be toujours Mkomori nge kishemeledzo crise. Mkomori nge rongoa Azali nge rumo nayi. Mkomori nge rongoa ezinu nge ruma nayi. Pvapvo neheka, ngomdja mfanye ndrongo mari de zinu, lazimishwa mtwaliye na maadja wafanyao hazi, na wanadamu wafanyao hazi. Ngiyo haki, hau ketsi haki. Wami tsina urongoa kaisi haki, au nge ihaki, mana izo tsi zahangu, wami tsaparo commande mafura. Izo tsi zaho, sha wami we raiya. Tsaparo commande mafura, la mafura, mafura otsi mpwapwa ya mana mule tabu hahe. Rantso mnyanya, pvanu we raiya. Mafura, iyo sirikali ngerengo, kasidjuwa namna yarengao yadjao pvanu. Kapvatsi Mkomori ashindao commande mafura, ka sirikali nda commande mafura arenge hata yadja pvanu. Kasidjuwa turino hemu wadjo ya commande hata ya waswili. Tswambia tsina urongoa amba ngezi mbi au ngezi nayi. Zinu ndrongoo za sirikali. Hata pvusiri ya uka ngozirehemu. Hata zintsi mwendze wewe ngozirehemu. Amzirehemu neka zindrongoo le, neka zindrongoo zishili zipvara keli amba uho ndrongoo ngezi yani. Hata apvasa rafanya apvasa ndrongoo zinu ngezi yani. Sirikali kasi yarenge mafura. Kamna shemeleza tsena mama garani kasenda. Wakazi kasenda likoli. Maesha nge madziro. Neka shinu nge shiyani. Sirikali arongoa nge shirengo hawali ne shidjeridjeri shipare. Na shirenge shidjeridjeri shipare. Hebu pia shidjoka, ritsoshinda rishidjere. Rahana ukamba shinu nge shiyani, sirikali arongoa kasi shirenga, mana Mkomori kana ushinda shidjere, au Mkomori kana ushinda shihule. Iyo ndele rongolwa amba intsi iparalize. Na shidje, ridje rishihule namna ikao sirikali yadjo kadza zipre. Ama mdjo, ama mdjo rombeswa pvanu, ama mdjo pvulwa magozi, ama mdjo delwa, be izo tsi affaire zangu, welewa. Kula ma journaliste, izo tsi affaire zangu, sirikali nda gérer masuala ya Komori. Sirikali nda renga mafura yadja pvanu. Wakati yadjo yarenga rahisi, tsudja para rahisi. Wakati yadjo yanunua hali, tsudja para hali. Kutsudjibu suala lahangu weshelee. Apvo kutsudjibu. Mwandzo udjibu uke clair. Sirikali nda renga mafura yadja pvanu, wana kata muredjeyi. Neka yahulwa hali, atsu yaudza hali. Ayi yapara rahisi, atsu yaudza rahisi. Ngamwandzo uke clair, ngapvo kutsi clair. Sirikali na hudze mafura yahe. Sirikali na hudze mafura yahe, namna yadjo yahula. Neka yahulu riali 10, atsu yahudza riali 5. Neka yahulu riali 20, atsu yahudza 40. Nde namna ika mwebu intsi iliyo. Wale wasi journaliste, rilishe, amba pvale ngiya hali, au ngiya rahisi, basi kariparo commande mafura. Wasi kariparo commande mafura. Wale wasi journaliste, wasi kariparo commande mafura. Wala Azali, kaparo hambia wakazi wa Komori ndrabo. Wale wasi journaliste. Wala wandru warumao na Azali, kaparo hambia wakazi wa Komori, wao lamua wahimi warongoa izo ikao zidjao zifanyishihe. Azali kadongo la mabure. Eridjo, Azali kaparo la mabure. Mana le président akubana, wallahi, tsidja, wanu walindwa waone izo ikao kozila pvataka waziona. Président Azali, ana kati nure bia mwananyasi Eridjo. Président Azali kasi mana le président aka pvanu. Na besha wonu wa uheya. Amba konda mwendze adja. Kama président wendji. Kabusi, iwangu wadjuwa pia. Amba konda mwendze adja. Ye wendo be président bwe Saidi atsuwa ufanya msafara. Kwa paro kia Mngazidja rongwa shipambu. Kwa Mngazidja rongwa shipambu. Mtsutsa paro kia Mngazidja rongwa, au Mwali rongwa shipambu. Le président kapvana konga tsele tsingo la mna shipambu, mwendze wa madamu. Na Azali ila wa hadja, kula isho shidjao, waye djambia wa Komori, tsirwa watsi dja wa Komori mdje mrenge. Ula wasi journaliste, Azali, aila mwendze adja, warudjua pia marwali ya Komori, ngedja aitinie. Badi hata raisi Sambi. Hari, lola mabure. Ali. Mtsowe ya ula pvata, pvanu Mkomori afanya ri amu ula pva, pvale kamwele, pvale, pvai mwaminifu hata, wallahi. Zile nde zatsonga liyo pvale, pvala mwe yale, wallahi. Wale wa, mdjotowa nyumba za kafu, wallahi. Mkomori wodze, soha moja, ta soha moja, dole nyama. Kulishi be malapvo, yale mkali ula pva, tuma nasi journaliste, elewa. Malapvo, yale mlu yalapva hazitrendwa. Président Azali amolapva malapvo, yalapva hazitrendwa. Wele mwananyasi journaliste, wayilapva hazitrendwa. Ngalia zinu pia zifanyishiha pvanu. Hamwe masuala ya Komori. Kula pvanu Azali akadza ma ngefanyo, ngefanyo. Pare yambwa na kadza wale ngefanyo mapvano, msele hoteli ngefanyo. Sambi akaya kadza wale. Yale mwana upepvo hata puli ya mutsi. Izo mwanadamu yandza tsi nizo mngwandzao. Nde mnu kalapva. Hayi. Uparusha président Azali alapva mahala. Amba pvanu ngamlapvo mana ili marufu ntso iwaha. Azali waeka clair izo ekadjo shinda azifanye, alamuha onesa mantso zifanya. Tsina ushinda, tsina ushinda. Ndela amba ma mi uhamba, mi urenda. Azali kati ya Komori harumwa mashaka. Kapvwa hoteli, pvahanu pvanu nge tiyo pare Moroni, au nge tiyo pare Washili, au nge tiyo pare ona Mbadjini. Azali kapvwa hoteli. Mahala, amba nge tiyo pare Moroni, au nge tiyo pare launda Mbadjini, au nge tiyo pare launda Washili, au nge tiyo, Azali ngefanyo izo ikao arwalia wa Komori, ndafanyia i Komori. Azali kahudza passeport, kahudza nationalité ya Komori, ne apare mapesa, afanye Komori. Azali ngerwao hadja harumwa Komori. Ngerwao hadja harumwa Komori. Wanu, Azali kasipashi ya bure. Ngendo apvingi hadja. Ngendo apvingi hadja. Mba kopashi ya bure, nde Sambi, mana kopashi ande ula hidja, tsipvo lo amna shipambo. Ule wansi journaliste, wa madamu, tsikadza wa mtukufu. Marahaba, Said Hassan Said, harumwa le suala lilo, he namna ikao ndo walijimlisa, ndo waliwonesa ha undro. Kabla ya raha redja futa yala mahadisi yahatru. Rilo nayo pvanu, mwana wa Said, ndo ukaya nde diaspora walio Ulaya, walio kinyume na Azali ikao, kwatsurantsi udjihudumu na mitingi, kwatsurantsi udjihudumu na maandamano, ili wonese masikitifu yahawo hodjumwa ihawa ivumiao ye masiwa yahatru ya Komori. Lakini harumwa le suala linu. Mwanasi journaliste, pvanu neka ngovumbua wandru walio Farantsa, mndru uvumbua na mwanadamu walio Farantsa, walio kinyume na Azali. Mana Farantsa ngopvo Wakomori wendji. Farantsa ngopvo Wakomori wendji. Ikao walio Farantsa ngopvo Wamwali, ngopvo Wandzuwani, ngopvo Wangazidja, ngwa Farantsa ho. Na wo baadhwi ya wao, ya Wakomori walio Farantsa, wao ngwana izo ikao walio nazo, wandao nazo mbio usoni mwa maesha yao. Wandru walio Farantsa wanaombia ba Azali alawe, wao wandru waka pvanu, waruma, au wandru waka pvanu, wakana wadjomba wao, lo kasi ya maezi, ndo wanaombia wakati ya Azali ne waredjei wadjake na izi ezi. Be kapvatsi Wakomori walio Farantsa mawontsi pia, ama ngwatambihao na Azali, au ngwarumwa ba Azali ngerumo nayi. Yo tsoona le mwandzani wao Fahardini, na iwandru ikao waka pvanu ridjua ba konti zao zidjaya, na mapesa wakotsashi wawatrawa. Djando bidja. Be kushindi uona mndru alio Farantsa kweli adjitolea, ama ngendo Farantsa natsahe maesha, aketsa ndo calculer zilio Komori, na ingerumwa na Macron. Ala pvanu mangenda tsahe maesha Farantsa. Yo nde mupia mwa izi ntsi zilio. Haina mndru waelewa mantsi ya mangenda tsahe maesha. Ngopvo walio Farantsa pvapvo pvapvo, wandao Italia mangenda tsahe maesha. Ngopvo walio Italia, wandao Espanya mangenda tsahe maesha. Djaibu Komori, ngopvo walio hunu, wana maesha yao hunu, kaskiri ana kaeli nende Farantsa. Ngopvo walio Afriki, rongoa mantsi zao ngezi ndjema ngwatrawa wa wandao Farantsa. Mndru alatsahe maesha, waika ndrongo udja ndrongo ya mapolitiki ari Azali ngerumo na Azali. Kwatsina haki. Nasi journaliste nakata mureke. Wale kasina haki wa Zabari, wala Wakomori. Wale wa Azali ngerumo na. Wala Wakomori. Wakana idaula ino. Kawashinda wafanya ndrongo, nasi journaliste. Kuna udjua ke pvanu urume, kusina ndrongo zaho. Ula udjo ndo critiquer mndru aruma, alina ndrongo zahe. Azali ngena ndrongo nyindji aswanya pvanu masiwa Komori yanu, nasi journaliste. Hususwani Ngazidja pvanu, ngena ndrongo nyindji afanyao. Swambia le ka Azali, zinu afanyao Ngazidja, akorifanyia Mwali. Haina wakati muhambia Azali, kapvatsi mndru adjo paro critiquer. Azali adjitolea aunde Komori. Hususwani nde shisiwa sha Ngazidja mana, ino nde kapitali nkuu ya masiwa ya Komori. Ika idhulumisha na wandru waka pvanu, elewa. Azali ngeno mbio, ailekeze. Pvanu ngo wandru wendji kao, mnongo wana mara akili zaho zo kasi ndjema. Pvanu ka Azali nge undwe Ngazidja. Ile kasi undia Fatihu, kasi undia Lukumani, nge undio Ngazidja hayi Wakomori. Mana Azali latsolawa. Nyumba zile zitoka pvale. Halafu wo wandru, we! Nyumba zile, zile kazina utimu. We! Elewa, kasi elewa ba zile. Azali kasi djundia hahe. Zile nge undia wakazi wa Komori. Be kasi unda hahe. Azali natso koshuka Mwali tu. Arongoa ba nge fanye nde aérogare ya Bandar Salam ile. Ile ikao ikililwa ihandisa, arongoa ba nge ifanye. Waluma si mtu mreme ya kotsi. Nashuke Mwali anda ahandise idépôt ya mafura ya Hoani. Ungalia ba mshoke siri mkritika Azali. Udjo djiliwa. Na mtafadhali wakana baraka, mupara ntrende, mumila ha Mngu. Mupara président mwema, adjitolea masiwa ya Komori, hususwani nde shisiwa sha Ngazidja, adjitolea ngo. Halafu kamsi djibiwa, be ngo mhima, no wala Azali ngerumo nayi. Na ke président arume mara Azali nayi. Neka, Azali, kiasi adjitolea afanya yo Komori inu. Raka pvalo raona namna zindzia zaka zangamia. Azali adjitolea azifanya na waka pvauka wazifanya. Azali adjitolea tsi yale, ridja recevoir za yo Océan Indien, Mtsudje, Itsangaya. Ha? Na murudishe wa Ngazidja wa Ezo Mwali. Ngasudjoka u recevoir ndahu. Mahala hata pvatso kulimba lahimisiwa. Rasi journaliste. Ufui matso kusidogona. Hindri. Urangu ala wa hahaya hata nyumba za washuwa upya djaza kusizona. Bo Saidi, kurantsi. Kurantsi bo Saidi. Pvanu kadza kofia, pvanu ngapvo wangu. Kadza kofia bismillah. Pvanu ngapvo machora na mena. Uelewa? Ngapvo wa Komori uhangaliyo yapvo. Wadjuwa uka bwana wa izo yambao yapvo. Tsi ndrongo zadungana ndzia. Mwana si journaliste. Hewe. Suhambia. Haya. Na ripare président. Harumwa wo wabina wa wadjo kamara Azali. Samina Mkomori adjo, Mkomori adjo mwa mtamu. Neka wo wabina wa kamara Azali. 2016 aregia pvanu. Samina Mkomori, Mkomori adjo. Sabu ngodjo ka pvanu Azali hakaribeli ya shiyo. Shandzi ya zo winguni. Bese shwa tso shilatsa. Pvanu, mwana si journaliste, amtsanueleze no mbucha. Pvale wakati ye siasa, hata Ikililu akabingishi yo, Sambi akabingishi yo, sha mdru tutu, zile ikao zilongolwao zile ama siasa. Pvale, aina katu muhambia, neka wo mwendze. Usidjua zilio ndalimu, mnongwa neka tsi ngia ndalimu de. So shinda nitsalike pia nyumba ilelewa. Halafu ahindjia, mdji para mba zilo kwa kazini ya udjo uzifanye. Zile, tsi ndo unda wazifanye. Mana, yani mihima ya udja mendji. Halafu ma président bila pvanu pia, iyo nde namna wafanya ma politiki yao. Ule mwana si journaliste. Wakati Sambi akufanya politiki yahe, aonesa mana eka para ye zinu, atsopvua pia zinyumba za nkatsa zilio mwenyu. Kabisa nyumba ya toli djo kaba hano, ngozidje Mwali ule nde zinyumba za kafu, elewa. Mzwani sidjua neka zika. Kabusi nyumba ya nkatsa idjo ka masiwa Komori, pvozidjike nyumba ya toli, pvozidjike nyumba ya mtsele. Tiye mwendje wa mdru tutu. Uzidjua kwa zidjua. Wakati wa Sambi. Haya, Mkomori, akadze ya wakati wa soha modja alao nyama, alao mabawa. Iyo amwe mitingi yahe. Basi. Uzienshi. Ha? Kwa zienshi, zino ngoiso. Azali adja, Ikililu karongwa mana ile arengwa ha dharura. Ikililu ile arengwa ha dharura karongwa projet, arongwa matsudja ifanya. Azali adja onesa kweli arengwa ha dharura. Arengwa ha dharura. Mana ye président atolwa ha dharura, kakana shuwa menge Ikililu ha dharura. Ama mrengwe lo kamuni mbele helewa. Mana Sambi kakosala mwa yezi, halafu libela tulwa Mwali, na Wakomori namna kamdjushilia, adjipara mange obligé, alawe ha dharura, mana Kadhafi arema mzinga be. Ulawa yahe, nasonga kani menge de Ikililu. Mana ndjo shinda ni mjerelewa. Halafu kaka adja na projet Ikililu, wazidjo rongoa pvale Ikililu, akarongoa, atsowa ha mnara Ngazidja, au atsowa ha mnara Mwali, au Ndzuwani kashinda. Mana arengwa ha dharura. Azali kweli adja na mnashiyo. Wa ukamba imapano ya Comores Telecom, wase ya kamara makuveti. Uelewa? Imabare ya kade yale ya Marekani, yale Marekani mararu manne. Uelewa masi journaliste? Halafu udja hama yezi, zwadja zipara. Adjipara mba kana ushinda afanye zile ikao lazimishwa adja zifanye. Mana para intsi idabwanyiha. Ambo tsaha adunge, ndrongo ya ukamba ngetsafanya, ndrongo za kimanga pvanu. Mkazi Mkomori, hata isale rikana ushinda ipare pvoza enshi. Aono kaira jere, namna ikao adjo shinda, apvinge iyezi, hata wakazi wa Komori, wa refu ya mbapvi, hata no wasula ma émergence raison 2030. Riwono, imabare kweli kashinda, be, hayati ya pia. Sa, Azali, atiye mabare yaka madziro, hau masiwa Komori. Bo Saidi. Ngwambo hindri. Azali, mabare yaka madziro. Harumwa masiwa Komori, Azali atiya pia. Ikamba wakazi wa kuyaenshi harumwa udziro. Na rifanya atiya la djando wenda nyimashiwa. Lo pare laka dziro. Naho de pvanu Ikililu, awaha nyumba zao pia langi langi zahe. Naho kaka litiya pare lo Ikililu aka izini kashinda litiya. Azali alitiya. Adja tiya la Mtsudje hata Fumbuni. Ngerengo Fumbuni wenda hata Dombaho pia itiyo. Tsena djage tiyo Bahani hata Mitsamihuli. Atiya Ndzuwani, yetwambia aina mahalu waka ndziya ndziro. Amba Mkomori akoishi ha udziro, atiya mabare. Ya, pvanu, wanu waishu kapitali ya haku haku. Wao kawapvendzi wandru waenshi mbali wafanyiwa ndrongo. Wandru waenshi wazi capitale. Wao kawapvendzi wandru waenshi mbali wafanyiwa ndrongo. Halafu wakazi waenshi capitale, wao waona zindzia zile za kambi zafanyiwa, baadhwi yao watukiwa, warumwa Azali kafanya ndrongo. Na wakazi walioko, wao wadjibu wa Azali afanya, mana wakoenshi harumwa udziro. Apvasa inu, Azali ndo twalio ndo utria pare Moroni, mapare ya Moroni afanye. Mana déjà ya zindzia za kandziro, azifanya zontsi pia. Kana ushinda malize pia mapare ya Komori. Mana ngodjo Komori lela ifanywa huno pvo halewa. Karisi djua mana ino la midje djelewa. Be Azali ngeno mbio afanye imasiwa ya Komori, elewa. Ula mwa journaliste. Na wahambia wakazi kawa Mwali, mula mwa yezino, wana wa Shimwali mula mwa yezino, na mbishe mbapvi mrongowe. Bene heka mrongowa mbapvi, iyo kamsi djitowa mapolitiki, au iyo kamsi menya yezi, au iyo vavo wanyu, kaisi kamba vavo Azali siasa hetso menye hau mtsodungwa, iyo de même ngomregelezi ya politiki. Mwende mbio, aérogare ya Bandar Salam ile, mwende mbio ifanywe mbani, baada ikao ngena nao ministre wa aménagement. Ministre wa aménagement ili budo la Komori, ngeli na mwana Mwali wa shidjalo, haiwa Shakridin Saidi Madi. Iyo mnaidja na ikao ridjuwa mana ika djitolea mwa politiki. Atsoka mwema usoni uho. Shamina le kaka hentsi ya matso na gouverneur. Shamina kaka hentsi ya bela matso na gouverneur. Lo na mke na itwama, amba wanu walio wano leo watsola wanu mutse. Mtukufu wa ministre premier Aboubacar Saidani. Wao ndo ulio na énergie. Mi hutosa. Mana mi kubala mba ya mwa wakazi wa Mwali. Ikao wendza roho ndjema. Wadjitolea na ishisiwa sha Mwali mo mengoni. Henda mbio mwambie mtukufu wa président de la République. Zisima za Mwali zile zirengedzwe. Mana ngeri kiyama kumtsashuwa mafura ya tilwe ya hentsiwe. Ya natulwe Mwali. Ya hentsiwe Mwali. Mana ngowono wakati Ngazidja kayasi wandru uzunguha Ndzuwani. Saine ka wakati Ngazidja kayasi wandru watsu yazunguha Mwali. Iyo kama menya politiki. Iyo de même mumregelezi ya mumwa idaula politiki. Mumregelezi ya mumwa idaula politiki. Ne kazi sima zile zifanyiwa, au aérogare ya Bandar Salam ifanyiwa, ile de wanyu de mwadjiregelezi ya politiki. Mana nsorongowa, amba Shamina ka gouverneur, masha Allahu, i aéroport ya Bandar Salam ifanyishiha, au Mwali ifanyishiha. Nsorongowa Abubakari aka ministre, Shakridin aka ministre, masha Allahu, wane mbio i Mwali, zakazahandiswa na Ikililu, zimalidzwa. Iyo ngomdjiregelezi ya politiki, ya leo na maudu. Bene heka mudaza, neka mudaza, ile ndele ndrongoo amba, kamsina ndrongoo zanyu, Ngazidja huno. Wasi neka rihe pvanu nge ndrongoo wao, wasi nde rizungulia, pvanu wanyu ngomngia magarini, mwende mahazini, mungia magarini, murengia malahoni. Be wasi rizunguliao, nde rikiyao izi ndrongoo namna zendao, elewa. Vavo wasi nge sahau, mudjitolea mwa politiki ya leo na maudu. Siyo ngomdjao tournant 2029 Ndzuwani. Rimia Mnyezi Mungu, Mirwadi apvelwe candidat. Idjo kiri wakati Mndzuwani adjo maliza, idje Mwali. Rimia Mnyezi Mungu Abubakar Said Ali, uke candidat wa ishisiwa sha Mwali wa président wa Union. Zinu Mungu ndafanyao, tsikadza mtukufu, mwananyasi journaliste. Kabla ya raha redja futa kabisa ndele suala lihusu ye tournante ya 2029, e Saidi, namna ikao ndo wonao le shindo, ndo wonao hawadjotsaha e sirikali, hili wende wakentsi watsunguwe, e udjotsaha namnadje? Swambe mwananyasi journaliste, amba Azali azilidzwa na, swambe hindri? Mavuhu. Nanda. Nanda. Ngena na masniper la besha kasina mizinga, elewa. Ngena na masniper la besha kasina mizinga. Halafu neka président Azali, atsongo ngalia maino Mndzuwani apvo ha msindzano mzuri, ngebe konge mbele o candidat, ngenda adjizingamanye. Na mi ngamwelonga muhuu wa idaula, wana wa Shindzuwani na enshu nao pia déjà nge wadjuo pia i comportement yao. Na ngaliendro, Areme matsondo, mana twa mitisi ndo amana, sisi zungulia, na mi ngamdjoma mrino ino mwine kabula yezi ya Ndzuwani, Président Azali ngere ngetulwa magubani. Isimu watu, mana wano Ndzuwani, warongo ari wale, ari wailala mari ubu wa mrama, yani, wailala mari ubu wa mrama, ubu wa mrama. Ubu wa tama. Ubu wa tama, ubu wa tama. Wale ubu wa tama udju, uwo lala, mwoni wa etiya lisutu ndo na umdolewa. We, wazujua kuzichi. Halafu, atsoshinda kena wawe, ahufwariye, kushindu ujua zilio rohoni ha, elewa. Halafu Président Azali ruona wa kazi ya enshu na washindzuwani wendji, wao wadjila dza usoni mwahe swafi, elewa. Wadjila dza usoni mwahe, alabiha huhu, yalio zungoni hahe, nanda. Amsambese wana si journaliste. Bila rakara mali za wanu. Uparokia Mngazidja, adelo amari zi réseaux sociaux, waona wandzuwani wahima. Uparokia Mngazidja. Uparokia. Uparokia Président Azali, adelo wakia wandru wahima, ba wale Président Azali, mpoma, mumde président, zo tsi haki, au Nour El Fath, au mdzadze, nambaro hane katse de toni, de bula loko heya bawo. De toni, wakazi wa Ndzuwani wontsi pia ore makotsi. Welewa? Waudjiviwa. Waudjiviwa. Hususana kayi wanu ikao wale mmoja na Azali wendji, saparo na wahafiliha. Welewa si journaliste? Amba wale zinongo zile wale wafanya unayi, wamdi Azali, ya, swambia juzi le na mvumbu wa Sambi wanu. Welewa si journaliste? Amba Sambi, akola mwendza hidja ya wamba, hawala mpesa. Basi wakazi wa Ndzuwani walio Comores Telecom, wawatsongodja kwani habili yao, sudjari mwenye mipango yaho yalelewa. Na Azali, waivubula ha upeu, kuna wishiya wakazi wa Ndzuwani walio Comores Telecom, wahima, waliomba Azali ngevubulwa nayi. Waudjibiwa namna ino, elewa. Ndima nihwambia wa si journaliste. Mnukasi djuwa, mnukasi djuwa. Wananyasi wa Ndzuwani wao. Tsiba, tsile wontsi pia, ngopvo ikamba wao. Waudjibiwa Mngazidja adelwe, wadjibiwa Mmwali adelwe. Yani wao pvendza wao adelwe, elewa. Halafu Azali, mtukufu, Président de la République, ridjuwa amba wao de mndru wadjana lisuluhu la twaifa, le masiwa ya Komori, utwaliyengo. Utwaliyengo, be wono, wandru urumana wao pia, wandru waruma, hama daula za hira wanu. Ngo waruma na Sambi, ngo waruma na Ikililu, wadja leo ngo waruma ona wao. Kabula msho wele wa mndru aruma na Sambi, aruma na Ikililu, adja aruma na wawe, iyo kasi ruma hakisa ma ngena mahaba na wawe, nge rumo mana, nge shindo ahedze, ikolaji ya imwana, nge shindo apara mafura, nge ministre, ndrongo zahe nge zikiru, be kasi fanya bakiswa, nge uhandzo. Wakati djo kaulawa, atsodjuha, le balo wandjine. Rono wendji waka maministre ha Sambi, waka maministre ha Ikililu. Wadja pia uzu, wadja wasano, ngwaremao Sambi, ngwaremao Ikililu, elewa. Wabo la msho wele ma maudu ne kakusi, watsohurema na wao, elewa. Watsohurema na wao Président Azali. Ungaliye, wandru waka fieri na wawe, wakati wafanya 10 ans, wakubali amba wo de mfaume wa huaminiwa. Mana ngamdjuo ngo déjà wawalegedza, ngo déjà waliyo. Uwame confiance ya ubaki usoni mwaho. Be mndru ikawa ka mpapayi, mpapayi wadanguha, adja muyembe, muyembe kausina yembe, le wadja heya mwa mtrende, mana mtrende wo na sukari, yelewa amba mtrende wo, mtrende za isa, kana utsaha wone mtrende wo, tsikadza mwananyasi journaliste, ze djamaa pia salamu, neka tsi lo mwana na munisamihi, be wodjuo ubabufu no muda taba hanu mdjuo wa mkaza dunga ndzia. Marahaba.